Alum kơkuh bơni abih bang met wa ană tring ƀuôn sang khăp ing, tơlơi anai mơi kiăng pơdah hăng tơlơi yet lê ruă ruê kơ ƀing kơnuk kơna Yuan, ană ƀuôn sang kơ ñu pô hmâo tơlơi rŭng răng lĕ hil nač kơ ƀing sem gru tơ ñu nao tŭ anih čar tơngao. Yua anŭn anih kơ ha Houston anai lĕ kơ awăt kơ anih Canada ƀơi tiểu bang ƀơi ñu hmâo anih sem gru Cộng sản Việt Nam. Leh dơ̆ng ƀing Yuan ñu pô, dăng ană plơi pla kơ ñu pô suă ƀu kiăng brơi kơnuk kơna sem gru kơnuk kơna Cộng sản mŭt tơma amăng tiểu bang anŭn ôh. Yua anŭn ră yua hơget lĕ arăng hil nač mă ta ka ƀu lĕ ta ană ƀuôn sang Jrai pơ mơ̆ng rơña pô. Yuan ñu pô yơh, kơnung djuai ñu pô, amĭ ama ñu pô, ơi yă ñu pô, yua ñu kăn kiăng lăm mơ̆ kơ đảng Cộng sản Việt Nam. Hiư̆m pă kơ đảng Cộng sản Việt Nam. Yua hơget arăng hil đảng kơ ñu anai, đảng ñu lĕ sun ngăn, đảng ñu pơdjai mơnuih, đảng ñu xâm lược, đảng xâm lăng. Anŭn met wa. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh rup tơlơi video hăng tơlơi ană ƀuôn sang ñu dŏ nač ñu lĕ tơlơi pơhiăp kơ tơlơi anai. Ih mơ̆ met wa, tơlơi anai video anai ƀuh. Pap ñu met wa, ƀôdah. Anŭn anai kơ tơlơi video met wa, mơi pơhiăp em dah ƀơi tơ ƀuh. Bác sĩ nha khoa Ang đây. Chu Văn Cương và Đông y sĩ Nhất Nguyên là cố vấn của Ban Viện Cộng đồng đang hạ cờ đỏ, quý vị. Mơ̆ met wa. Cờ đỏ. Cờ đỏ đây đã nằm ở chung cư này mấy ngày qua, và trong những ngày qua chúng tôi đã nhận được tin nhắn từ quý vị. Và hôm nay Ban Viện Cộng đồng đã tới. Đá đó, Cộng sản Việt Nam, đá đó. Quý vị, đỏ đã được hạ. Và bây giờ, anh Chủ tịch Cộng đồng Chu Văn Cương và Đông y sĩ Nhất Nguyên đã Ih ƀuh, ƀơi anih hmâo khu dân cư lĕ ƀing ană người Việt, nô Việt Nam dŏ anŭn lĕ dăng ană ƀuôn sang ñu ƀu kiăng ôh. Leh anai nao rơkâo chủ tịch kơ anŭn tiểu bang anŭn lĕ brơi kơ hĭ, trŭn hĭ ñu tơm sem gru kơ ñu pô. Anŭn arăng lĕ lŏn čar tư bản, hmâo ƀơi lŏn sem gru, lŏn čar ƀu tŭ sem gru, sem gru ƀu dưi črăp ƀơi lŏn čar anŭn ôh. Yua anŭn anai ta pơmĭn lăng hăng tơlơi Yuan ñu pô yơh, đảng Cộng sản kơ̆t ñu hil kơ sem gru anŭn. Sem gru anai yơh kơ đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu lĕ ñu lợi dụng. Ñu lĕ ñu hmâo tơlơi dưi, ñu lĕ ñu yơh chống Pháp chống Mỹ xâm thâm chức. Ñu ƀu hmâo tơlơi chống pô hlơi ôh, ñu lĕ kơnơ̆ng pơdjai kơ ană ƀuôn sang kơ ñu pô, prai kơ ană tring ñu pô met wa. Yua anai abih bang prŏng hơnai lĕ djăp čar, djăp anih thâo, thậm chí Liên Quốc thâo mơ̆n, kơ tơlơi anai ƀu djơ̆ lĕ thâo. Yua anŭn arăng brơi kơ pul kơ ñu mă bruă hăng tơlơi mơdah, leh dơ̆ng hăng tơlơi djru, leh dơ̆ng ƀuh tơlơi soh hăng tơlơi tơ ñu ngă. Leh kơ tơlơi sem gru anai lĕ kiăng pơtlưh abih ƀơi, tiểu bang ƀơi. Hmâo mơnuih Việt lu, tiểu bang anŭn ƀu kiăng să hlă sem gru kơ tơlơi Cộng sản Việt Nam anŭn ôh. Yua anŭn hiư̆m pă anai ñu jing kơ tơlơi anai. Hiư̆m pă ñu nao čar arăng ñu ƀuh tơlơi anai hĭ ñu mơak mơ̆. Sĭt nik mơnuih Cộng sản Việt Nam ñu rơngot. Yua kơ kơnung djuai ñu pô, plơi pla ñu pô, ñu kăn kiăng lăm mơ̆ kơ sem gru. Ñu yua anŭn Cộng sản anai. Yua anŭn met wa, anŭn ih kăp lăng mơi brơi ih ƀuh video dah. Tơlơi ruă ruê anai, tơlơi ană ƀuôn sang ñu sem suă hĭ sem gru anai. Đang thay cờ vàng ba sọc đỏ của chúng ta. Ƀuh ñu. Tơm sem gru ñu. Hai, mấy anh, mấy em. Thâo dơ̆ng. Dạ. Cờ vàng ba sọc đỏ. Từ từ, từ từ, để đó. Mình treo cờ vàng rồi, lúc đó mình sẽ viết cờ đỏ sau. Đang quay phim, đang quay phim, đang quay phim. Dạ. Để treo cờ xanh, treo cờ vàng lên đã. Dạ, cờ đỏ đã hạ được, quý vị thấy chưa? Bỏ xuống đất đi. Đó, cờ đỏ đã hạ. Và cờ vàng đang nâng cao lên. Ƀuh met wa. Bruă ta ñu anai. Việt Nam Cộng Hòa muôn năm. Việt Nam Cộng Hòa muôn năm. Việt Nam Cộng Hòa muôn năm. Dạ, kính thưa quý vị, lúc nãy, cách đây khoảng chừng 30 phút, chúng tôi đã tới và Chủ tịch Cộng đồng Người Việt Quốc gia đã nói chuyện với bà giám đốc ở trong chung cư này. Và bây giờ là chúng tôi đã hạ được cờ đỏ và đã nâng cao cờ vàng. Dạ, kính thưa quý vị, cảm ơn các anh nhiều. Các anh có muốn nói gì không ạ? Vâng, ngày hôm nay đây là lá cờ lần thứ tư chúng tôi đã đến để hạ lá cờ máu này. Ba cái apartment và một cái trường elementary school. Chúng tôi rất lấy làm hân hạnh là lá cờ vàng của chúng ta một lần nữa được phất phới bay trên thành phố Houston. Anh Nhất Biên, một người mà đã giúp cho cộng đồng đi trao những cái lá cờ vàng cho những cái khu apartment này. Cảm ơn Nhất Biên rất là nhiều, lúc nào cũng có cờ trong xe phải không anh Nhất Biên? Cờ trong xe, cờ trong tiệm, anh chị em, bất cứ ai cần cờ, tôi có thể cứ đến tiệm tôi, tôi sẽ giúp cho nếu cần những lá cờ vàng của chúng ta nha. Dạ. Việt Nam. Dạ, quý vị khắp mọi nơi trên nước Mỹ, khắp thế giới, nếu thấy bất cứ nơi nào mà treo cờ đỏ, cờ máu, hãy báo với ban đại diện cộng đồng nơi đó, tại Houston và các vùng phụ cận, hãy báo với chúng tôi. Chủ tịch Cộng đồng Người Việt Quốc gia Houston và vùng phụ cận, bác sĩ nha khoa Chu Nhân Cư và đồng nghệ sĩ Nhất Nguyên cùng với Trịnh Du xin kính chào quý vị. Ih ƀuh laih kơ abih bang hăng tơlơi hơdră ƀing tơpul Yuan ñu pơkơdơ̆ng mĕt wa. Yua lah ñu pơkơdơ̆ng hiư̆m pă. Bruă ƀơi. Khă dah ñu hmâo pơdjơ̆ pơhil pơsao tơ mơ̆n. Samơ̆ djơ̆ bruă hăng tơlơi pơkơdơ̆ng ƀing ƀu kiăng hăng phung roh kơ ñu khŏm sa pran. Yuan ta ƀuh, Yuan lĕ, ih ƀuh laih. Ñu ƀu hmâo tơlơi khăp, ñu dŏ đang khŏp ñu ƀu pơnôm ôh. Samơ̆ djơ̆ bruă hăng tơlơi pơkơdơ̆ng lŏn čar tăm hiư̆m pă. Ñu nao pơ anŭn tăm ñu tui hmâo tơlơi tui. Ñu nao hiăp, ñu pơdah, ñu iâu, tui ƀang ƀơi. Laih dơ̆ng yêu cầu kiăng sŏ hĭ hla kơ anŭn, laih kiăng pơđĭ hla kơ anai. Anŭn tơlơi anai ta kiăng lăng tui mĕt wa. Lu ta kiăng hrăm. Yua kơ lĕ ană ƀôn sang ta pô, wơ̆t kơ ta pô đuaĭ ta čar adih, ta čar anai lĕ dŏ đing, lĕ dŏ huĭ. Mĕt wa. Yuan dŏ huĭ anai yơh, abih bang bruă hiư̆m pă. Ta ƀu thâo jing bruă. Arăng nao pơ čar ta ngao mơ̆n. Laih ta hăng arăng tŭ juă mơ̆n yua kơ ta ƀu dưi thâo kang ôh. Arăng dưi thâo kang. Ƀuh tui tơlơi video Yuan anai lĕ ƀu djơ̆ ta bơni tơ ñu ôh. Yua ñu lĕ jing sa čô ƀing mơnuih phung roh mơ̆n. Tơpul tơlơi eo kŏ eo ču. Ñu ƀơ̆ng tơkuih sel luč. Samơ̆ abih bang bruă anŭn eo kŏ ñu anŭn pă ñu mơ̆n ñu hil hil yơh. Ñu ƀu kiăng tơpă. Thậm chí ƀuh găp ñu Phạm Minh Chính kơ Đảng Cộng sản Việt Nam trŭn nao anih čar tač rơngiao. Ñu nao ur krao. Ƀing tơpul ñu. Ană Jrai ta hmâo mơ̆n. Ƀuh yơh ta. Kơ lâo kơ prăk đôč. Yua anŭn tơlơi anai kâo ƀuh anŭn lu tơlơi rơngot abih bang. Laih dơ̆ng kâo kiăng lĕ đĭ dơ̆ng. Wơ̆t ayŏng adơi ta mơ̆ng anih čar Thái Lan, ƀôdah Campuchia, nao pơ čar tač rơngiao. Ƀu hmâo pô hlơi nao drông ôh ayŏng adơi ană tring. Yuan đôč nao drông. Pơ Yuan nao drông Yuan hĭ blơi brơi djă sem gru, lă kơ ƀă Săk Wang anai yơh pă. Kơ djă yơh. Pơ ta ƀuh kơ dơ̆ng. Pơ Jrai yua kơ ta Jrai ta ƀu nao jum lĕ. Yuan soh jum. Yua anŭn anai, anŭn tơlơi anai tơlơi kơƀah. Kơ ană ƀôn sang ta thâo kơmplih. Mơ̆ng anai pơ anăp, ƀu djơ̆ ta đuaĭ tui kơ pô, ƀu djơ̆ kơ đuaĭ tui kơ bruă, ƀu djơ̆ kơ đuaĭ kiăng pơdrŏng, ƀu djơ̆ kơ đuaĭ yua kơ tơlơi dêh dâo sang dŏ kiăng pơdrŏng sa ôh, kơ đuaĭ yua tŭ juă. Sa kơ ƀuh ayŏng adơi ta kơ čư̆ lui bruă, kơ kiăng tŭ jum. Nao ruă ruê tơña plia, hiư̆m pă. Anai kơ hmư̆ lu mĕt wa, ană tring plơi pla đuaĭ nao čar tač rơngiao dih. Ƀu hmâo tŭ jum Yuan sa ai jum. Yua kơ Jrai ta ƀu dưi ngă ôh tơlơi anai. Yua ta kơƀah tơlơi gum gôp mĕt wa. Ƀah tơ đôč ta lĕ tơlơi gum gôp. Ta pô anŭn hmâo gum gôp lah. Yua kơ kâo lĕ ta, kâo kiăng ƀuah tơlơi pô lĕ. Yua kơƀah tơlơi pơmĭn. Ta dŏ kơƀah, ta dŏ đing, ta dŏ huĭ. Mrô sa ta huĭ anai yơh. Ƀu thâo jing bruă ană tring. Ơ mĕt wa, brơi ta ih pơmĭn glaĭ. Khŏm kơjăp. Arăng hiư̆m arăng, ta hiư̆m ta. Anŭn Dega News anai bơni kơ abih bang ta ƀă anih ta ƀă plơi ƀing ih kơ pơdlăng tơlơi asăp mơi ruă ruê. Kiăng ta hmâo pran jua, ta hơdơr, ta kơjăp, abih bang bruă, ƀu djơ̆ ta đuaĭ kiăng pơdrŏng sa, ta đuaĭ kiăng hăng tơlơi kơđi čar yua tŭ juă, yua ta čăm piêng, hă anai ih thâo ană ƀôn sang lu čai, lu čai, lu čai, đuaĭ rŭng răng, ƀu hmâo lĕ hơdip dơ̆ng tah. Anŭn tơlơi pơhiăp anai lĕ kiăng thâo pơkơjăp. Yua pơlir, gôp, pap nơrê dơ̆ng ta ƀôn sang mơ̆ng kiăng Dega ta. Bơni ană tring ƀuôn sang khăp ƀing ih ƀuh laih tơlơi mơi pơdah wơ̆t hla kơ ƀing Yuan suă hla kơ ƀing cộng sản anai lĕ. Pă anih Hư Sơn. Čar tơngao dih. Bơni ră ƀă anih tơpă plơi, hmâo mơnit mông mơi mơđung lu hloh dơ̆ng. Kơ hŏk ƀing kơ lăng mĕt wa ah. Anŭn tŭm djơ̆ ih hmư̆ tơm ră ruai, tŭm djơ̆ anŭn abih bang bruă ta hrăm anai dih. Bơni tŭm gang ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing.